This is GMU 92 News. Naata naafuloo kuuɲaa le mu. A naabuloo dunta jee, m daa bulata jee. Meŋ ye a loŋ ko wo le mu former president Yaya Jammeh ti. Aniŋ doo meŋ ye a loŋ ko a baadiŋolu le mu i ti, aniŋ a la dimbaayaa, wo beŋ wolu la commission ye i la dookuwo dati le saayiŋ, kunuŋ Jembe Beach Hotel Kololi. Seede naani, wolu le fintita ɲiŋ commission ɲaatiliŋ la, wolu kono Managing Director Bolaji Ayodele, aniŋ Momodou Musa, ate Bolaji Ayodele, ate be Guaranty Trust Bank le. Ate Momodou Musa, ate fintita, ate Managing Director ti meŋ be First International Bank, FIB, aniŋ Gambia Revenue Authority, i la Commissioner General Yankuba Dabo, aniŋ Head of the Corporate Department, meŋ be Trust Bank, Babu Awo, wolu bee naata commission ɲaatiliŋ la. Seedeyaa to, GT Bank la suutiyo, Ayodele, a ye a yitandi ko, naafuloo taamata, aniŋ accountolu yeleta Alhamdulillah Petroleum and Mining Company too la le, i ka a fo meŋ APAM. A ye a yitandi ko wo kompinoo ye dolaaroo aniŋ dalasi kontoo yele a ye ne, August karoo kono 2015, meŋ ye a ke wo le mu Ansumana Jammeh ti, aniŋ Aisatu Sallah. Wo koolaa le, i naata doo fanaŋ na siiɲeroo laa a kaŋ, meŋ ye a loŋ ko Aisa, ko Ansumana Jammeh, wo le ye wo kontoo yele, APAM kompinoo ye la accountoo yele nuŋ, dolaaroo to aniŋ dalasoo to. I naata Aisatu Sallah, i naata wo too lafaa jee siiɲerilaalu to, aniŋ Tony Gatas, i naata wo fanaŋ too lafaa siiɲerilaalu kono, October karoo tili 3, 2015. A ye a yitandi ko ɲiŋ kontoo de, i ye a soroŋ February karoo kono, 2017, tumoo meŋ na i ye receipt of letter soto, biriŋ i ye leetaroo soto i bulu wo karoo la. Ayodele tententa ka a yitandi ko de, wo a ye a yitandi commission la de, dalasi miliyoŋ 16, dalasi miliyoŋ 1, wuli 300, wuli 16, wuli 9, dalasi 600, dalasi 21, bututu 77, i ye wo le deposit, mbaa i ye wo le landi wo kontoo to. Hani bii, i naata dalasi miliyoŋ 16, miliyoŋ 1, wuli 100, wuli 17, wuli 9, 217, aniŋ bututu 22, i naata wo fintindi wo kontoo kono, ka a withdraw. A yitandi ko biriŋ ye wo kodoo, wo ye a tinna i naata overdraft facility dii, wo le mu ɲiŋ ti i ye semboo dii i la, puru i si feŋ taa meŋ siyaata meŋ be laariŋ jee. A yitandi faŋ ko de, meŋ taata fo dolaari wuli 600, dolaari wuli 16, 377 aniŋ senti 45, i ye wo le joo i la dollar account to wo APAM kompinoo. Aniŋ fanaŋ, i naata, a ye commissionoo dii, a ye kuwolu bee dii, wo kodoolu fintita jee ɲaadii le, wo koolaa la biriŋ i ye wo kodoo dundi, i naata i fintindi ɲaamiŋ. A naata wo bee koyindi commission ma le. Meŋ naata finti commission ɲaatiliŋo la koteke, wo le mu FIB la kewo ti, i ka a fo meŋ Mister Musa. A ye a yitandi ko de APAM de, i ye dalasoo niŋ dollar kontoo yele, itolu fanaŋ ye a le, November karoo kono 2015. Aduŋ meŋ ye a yele jee, i ka a fo a ye ne Warren Njai aniŋ Tony Gatas. Janniŋ i be wo accountoo soroŋ na, ka a soroŋ January karoo kono 2017. A ye hakkiloolu bulandi ko, kodoo meŋ ye a loŋ ko i ye a landi jee, dalasi miliyoŋ 13, wuli 700 le mu, i ye meŋ deposit. I naata dalasi miliyoŋ 13, wuli 400 bondi jee wo kodoo kono. Niŋ ko mu i maŋ feŋ tu jee. Dolaaroo fanaŋ, i ye kodoo meŋ taa, i ye kodoo meŋ landi jee, a kaaɲanta dolaari wuli 27 aniŋ senti 4, i ye wo le deposit. I naata muru, i ye depositoo ke koteke, meŋ taata kaaɲaŋ dolaari wuli 25, 820. I naata doo fanaŋ ki jee koteke, meŋ taata kaaɲaŋ dolaari wuli 1, dolaari 200, i ye wo deposit nuŋ, dundi wo kontoo to, November karoo tili 28, senu saŋ 2016. I naata withdraw, i naata wo kodoolu bondi wo soomoo la, niŋ kumu, niŋ i ye kodoolu landi daa jee doroŋ, wo saamoo doroŋ i si naa wo kodoolu withdraw ka a bondi. Yankuba Dabo, GRA la boss, a ye a yitandi ko tax commission set, tax commission ye meŋ set, government mansakundaa meŋ londi, a ko i naata a yelemandi le ka a ke task force ti, meŋ ye a loŋ a keta president la yaamaroo le kaŋ. Commissioner General Dabo, a ye hakkiloolu bulandi ko kontoo i ye a yele GT Bank aniŋ Trust Bank. A ko bari ate maŋ a loŋ de, jumaa le ye ɲiŋ kontoolu yele jee. Aduŋ a maŋ a loŋ jumaa le la siiɲeroolu be laariŋ i kaŋ. Aduŋ a maŋ a loŋ fanaŋ Kodoolu meŋ nankamo bota wo kontoo le to, a ka a maŋ loŋ, Commissioner General Yankuba Dabo ye a fo commission ye. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, GRA ye international account soto le, aniŋ domestic account, wo le mu i ye kodoo, i ye kontoo soto le meŋ be laariŋ i ye bantala bank, bantala kontoo to, aniŋ bankoo faŋ kaŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko a be Central Bank. Dabo, a naata a yitandi fanaŋ ko ɲiŋ commission, a yitandi commission la de, i ye feeroo, i ye dookuwo landi, i ye kuwolu dadaa le, puru ɲiŋ kamma la ko, commercial banks, puru i si risitoo dii GRA tax payment la. Niŋ GRA taxoo le, niŋ i be GRA la taxoo le joo, naamoolu joo la, i si kara joo noo commercial bank ɲolu to, i ye risitoo dii. Meŋ naata finti, hani bii ate commission ɲaatiliŋo, wo le mu Babu Awo ti, head of the corporate department, meŋ be Trust Bank Limited. Meŋ ye ɲiŋ kaniŋ ko, commission ɲanta, a maŋ tara palaasoo to, puru ka i bee jaabi ɲininkaaroolu meŋ ye a loŋ ko commission ye a ɲininkaa la. Wo ɲaa wo ɲaa, i ye a ɲininkaa daliiloo, i ye a ɲininkaa kuwo le la, meŋ be dendiŋ kayitoolu la, fo kayitoolu be a bulu baŋ, meŋ ye a loŋ ko a si i dii commission la. A ye ɲiŋ yitandi ko, ate ye statement of tax recovery account dated 17 September 2013, ka taa 5 April 2017. A ko wo kayitoo be a bulu le, meŋ ye a loŋ ko a ye a dii commission la, wo le mu tax meŋ i ye a kaniŋ, aduŋ i ye a joo kontoo meŋ to, ka kumaasi September karoo tili 17 la, 2013, ka naa April karoo tili 5, 2017. A naata wo kayitoo dii counsel Ami Bensouda la, meŋ ye a tender, wo le mu ye a seedeyaa. I ye a ɲininkaa fo i ye dooroolu meŋ bee ke, competent company lu, doo fanaŋ ye jooroŋ doo ke ka a meŋ competent company, Sirifu Sawane, cekoo la, meŋ taata ka a ye dalasi 1 947 346, meŋ ye a la transaction o taamata, Sawane le ye a ke. Meŋ ko a ka hakiloo maŋ bula noo, a daa keta daliiloo meŋ kaŋ. I naata This is GMU 92 News. 2 dalasi 15, aniŋ dalasi 4 485 000, wo fanaŋ dunta transaction o kono meŋ ye a loŋ, Mister Sawane le ye a ke, December karoo tili 8, 2013. Wo ɲaa wo ɲaa i ye a ɲininkaa ɲiŋ bank account o, meŋ ye a loŋ ko bank account o meŋ Ŋansumana Tamba le be a taamandi kaŋ. A ko a maŋ feŋ wo feŋ loŋ wo to de, Ŋansumana Tamba la wo bank account meŋ be jee. I ye Mister Awo ɲininkaa, Mister Awo ye hakiloolu bulandi ko de, a ko doo fanaŋ taamata nuŋ, kontoo doo keta nuŋ, i ka a meŋ Event Planning and Management. May karoo tili 14, 2014, meŋ be dendiŋ President Office la tax recovery account la, meŋ ye EPM credit account yele, a ye wo kumakaŋolu, a ye wolu fanaŋ seedeyaa. A yitandi ko de, Fonyi Carpentry and Construction Company, wo fanaŋ ye kontoo yele a ye, May karoo tili 19. Amount o la, kodoo la meŋ taata fo dalasi 900 000 417. I naata doo fanaŋ dundi jee, dalasi 417 175. Wo financial transaction aniŋ baa naafuloolu taamandi ɲaa aniŋ wo kumakaŋolu meŋ ye a loŋ a be dendiŋ wo kontoolu la, aniŋ wo kompinoolu, i ye a bee taa ka a ke seedeyaa kuwo ti commission bulu. I la kati commission be tenteŋ na i la siyo fee, August karoo tili 14, a daa ɲiŋ bi taa fo kari saba. Alifaalu meŋ be wo commission to, i be jiibeeri ke kaŋ financial dealings of former President Yahya Jammeh. A munta Yahya Jammeh buloo dunta naafulu kuwolu meŋ kono jaŋ, aniŋ a sutiyanna moolu, aniŋ a la baadiŋolu. I be jamaa bee kili la ko yaamaroo kaŋ meŋ bota commission bulu, aduŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko luwaa le ye a londi, bankoo president ye a londi luwaa le koto. A chairmanoo meŋ mu Surahata Janneh ti, a yitandi ko, walla, a ye ɲiŋ kumakaŋo yitandi ko saayiŋ i pareeta i be i la dookuwo ke la. Hani bii Point newspaper fanaŋ naata a safee, Commission of Inquiry into the Assets and Financial Transactions of Former President Yahya Jammeh, a dalita ɲiŋ August karoo tili 10, Jembe Hotel. Meŋ ye a siirantiyaa wo le mu lawyer Surahata Janneh ti, aniŋ lawyer Ami Bensouda, meŋ ye a loŋ ko wo le mu lawyer ɲaatonkoo ti, aniŋ Surahata Janneh bee kibaari bundaa bee bisimila aniŋ journalistolu, puru ka kibaaroo dii meŋ seneyaata, aniŋ meŋ tilinta fanaŋ, kumakaŋolu la meŋ ye a loŋ ko a be bo la commission bulu, i kana kuu wo kuu manki jee, i kana kuu lafaa jee fanaŋ. A yitandi fanaŋ ko de, a ko niŋ i ye a taa i la siyo foloo meŋ ye a ke teŋ, sotofeŋolu niŋ naafuloolu meŋ ye a loŋ ko former president aniŋ a leɲolu ye a fo itolu le taa mu, A ye ɲiŋ laa jee ko, i si tara address, niŋ i be kuma la a ye, journalist meŋ be kuma la a ye, i si a fo a ye, yoo, no, niŋ i be kuma la a te suraata jaanay de. Journalistolu, ko i si a je ko, i si a kata, ka a je ko justice, i ye a je ko tooɲaa tara keriŋ, tooɲaa tara keriŋ, aduŋ tooɲaa ye sabati, aduŋ kene ti jee fanaŋ, puru ɲaa, aduŋ a ye wo koyindi i ma le, niŋ i be a taamandi la. Ami Bensouda, a fo ye a loŋ ko, a ko Attorney General le ye a tomboŋ, chairmanoo, president le ye wo tomboŋ, ka kodoolu mennu ye a loŋ ko i ye i fintindi former president la yaamaroo kaŋ control to, a ko a lafita a loŋ na fo i taamata siloo ɲaama le baŋ, biriŋ i be wo kodoolu fintindi la wo countol to. A be testify la, wo le mu a be seedeyaa la commission ɲaatiliŋo la. Managing Director, Guaranty Trust Bank Gambia Limited, Bolaji Ayodele, a ye commission kalamutandi ko Amdallai Petroleum and Mineral Company, APAM, ye dollar niŋ dalasi kontoo le soto i la bank, aduŋ a ye ɲiŋ yitandi ko ɲiŋ dalasi kontoo ye wo yele nuŋ August karoo kono 2015. Aduŋ a ye ɲiŋ laa jee fanaŋ mining license agreement meŋ sotota Gambia mansakundaa aniŋ wo company o teema. I ye a ɲininkaa, Ami Bensouda, fo kayitoolu be a bulu baŋ, a si paree ka kayitoolu dii commission ɲaatiliŋo la. A ye wo danko, a ko haa, m be wo ke noo la le. Wo temboo le doroŋ, a ye lansinoo meŋ, wo le mu license agreement, aniŋ i la kontoolu laaɲaa, aniŋ kayiti kummaa koteŋolu meŋ be dendiŋ wo kompinoo la, a ye i dii, aduŋ i ye taa, i ye safee ke marke, ke ke seedoo ti commission bulu. Ayodele, ate tententa ka a yitandi ko, ɲiŋ mining company, a maŋ a la dookuwolu baŋ de, bari kayitoolu meŋ sulata a la, puru ka yeloroo ke aniŋ ka kontoolu mara. A ko i maŋ certificate of registration soto, i maŋ certificate of incorporation soto, meŋ ye a loŋ ko wo le si seedeyaa ko kompini looriŋo le mu i ti. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko, wo ye a tinna banki ye safee siiɲaa jamaa le tara la wo kompinoo ke kaniŋ puru i si wo kayitoo bondi, MOU tigi aniŋ kayiti koteŋolu, meŋ ɲanta seedeyaa la i la kompinoo la loo la. A ye ɲiŋ yitandi ko APAM account ye wo yele, Ansumana Jammeh, wo le ye wo kontoo yele nuŋ, October karoo tili 19. Aniŋ fanaŋ, i naata moo doo fanaŋ too laa jee, siɲeroo laa kaŋ wo kontoo to, i ka a fo a ye Aissatou Sallah. Wo fanaŋ keta October karoo tili 3, i naata moo koteŋ fanaŋ too lafaa ate ɲiŋ kontoo to de, a la siɲeroo, i ka a fo a ye Tony Gatas, meŋ ye wo fanaŋ too lafaa wo account kiliŋo to. A ye ɲiŋ yitandi ko de, dollar niŋ dalasi account o meŋ ye taa, i ye a bee soroŋ, February karoo tili 8, tumoo meŋ na i ye leetaroo soto i bulu, ko i ye a londi. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko de, Samwana Azza, meŋ be Jammeh Foundation for Peace, a mu kiliŋ ne ti signatories to, mennu ye siɲeroo soto wo kontoo to, kontoo meŋ ye a la account number 20320436110. Banka nenten tenten ka a yitandi ko a ye kibaaroo soto ko dalasi account, meŋ ye a loŋ ko aniŋ a ka a be meŋ bee kibaaroo dii kaŋ, i la dalasi kontoo aniŋ dollar kontoo meŋ ye landi a la bank, a ka wolu le yitandi teŋ. Wo temboo le, a ye statement of account, dalasoo la karoo la, a ye a yitandi ko dalasi miliyoŋ 16, 369, 621, bulu 77. Aniŋ fanaŋ a naata ye wo deposit kodoo to. A ko i naata hani bii, wo kodi, a ko ye wo kodi wo deposit. Meŋ be dendiŋ hani bii, dolaroo la karoo la, dollar 600,000, dollar 16,000, dollar 300, dollar 77 aniŋ bulu 45. A ko ye wo le dundi wo kontoo to. A ko bari dolaroo la karoo la de, i maŋ feŋ bondi wo to, a ye a yitandi commission, hani bii wo kodoo be laariŋ jee le. Mister Ayodele, a ko ɲiŋ miliyoŋ 61, ka taa, meŋ ye a loŋ ko, meŋ siyaata miliyoŋ 61 ti. A ko wo corporation a ye ɲiŋ laa jee, a ko wo maŋ feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, itolu le marata a kontoo la de. A ko February karoo kono 2016, February karoo tili 24. A ko i naata depositoo ke, miliyoŋ 7 la koteke, 7,713 aniŋ 713,700 dalasi 15. Mamadou Musa Njie, Managing Director meŋ be First International Bank, a ye commission kalamutandi ko tooɲaa lemu, i ye ate safee le, ko a ye finti, ka naa kumakaŋo dii meŋ be dendiŋ Alhamdulillah Petroleum and Mineral Company Limited, APAM la. A ko de company o, i ye dollar niŋ dalasoo kontoo yele ate la banki le, November karoo kono 2016. A ye kayitoolu yitandi transactionoo meŋ taamata, wo karoo la kodoo dunta ɲaameŋ, aniŋ kodoo ka finti ɲaameŋ. A daa sonta ko, i ye wo kayitoolu dii, a daa ye i dii le, i ye marke, i ye ke seedoo ti, ɲiŋ commission bulu. This is GMU 92 News. N si a fo la le Papa Njie la, meŋ ye a loŋ ko a ka a la ŋaniyoo mu meŋ ti, wo le mu KMC dookuu, aniŋ a falindiroo naati jee meŋ ye a loŋ ko moolu bee be seedeyaa la a la kendeyaa la. Papa Njie, a ko a la ŋaniyoo mu ɲiŋ ti fanaŋ, puru ka loo meeyaa karte fawo la, meŋ bi naa ke la KMC bankoo kaŋ. Papa Njie, a ye ɲiŋ fo Star FM radio ye, Bundung Borehole marsoo to. Tumoo meŋ na a ye dookuwo, a ye murumuruu dati ka futa marsee to dookuulaalu ma, aniŋ mennu be fiiroo la jee. Ate Papa Njie, a naata a la senandi dookuu fulanjaŋ ke jee, meŋ ye a loŋ moo jamaa baa fintita ka taa Bundung Borehole marsoo fita. Mister Njie ye ɲiŋ yitandi ko a pareeta, a ka KMC bee ke kiliŋ ti, aniŋ fanaŋ, a ka fannaalu bee ke kiliŋ ti bankoo, KMC ka i bee ke kiliŋ ti fanaŋ. A ko wo daliiloo le ye a tinna, a bi taata marsee fiirilaalu jiibee ka a loŋ i la koleyaa kuwolu mu meŋ ti. A ko KMC de, a ko a maŋ ke moo kiliŋ taa ti, bari bee le taa mu. Bari wo ye a tinna ate wuluuta jaŋ ne, a ye dookuwo ke fannaa jamaa la KMC jaŋ. A daa ate fanaŋ, a ye londi jamaa soto, dookuu bundaa jamaa to, aniŋ fannaa jamaa la. Papa Njie ye a fo ate Star FM radio. Papa Njie, businessman le mu, a taa la businessman Alhaji Musa Njie, meŋ bota Julangel, a dimmaa le mu Jimara bankoo kaŋ. A daa ye ɲiŋ yitandi ko ate Papa Njie, a ye londoo soto baake ka a mee master's degree le be a bulu, agricultural economics. A daa ye wo kara Angleterre bankoo kaŋ ne. A ye londoo soto fanaŋ, aniŋ university karandiroolu soto, duniyaa hadamadiŋolu teema, i ka a mee international relation. A ye wo fanaŋ karaŋ ne. A ye management project karaŋ, aniŋ project management fanaŋ karaŋ. Aniŋ a la dookuu ɲaa. Papa Njie, a ye dookuwo ke GIPSA le, a be dookuwo la GIPSA le. A daa ye dookuwo ke American Embassy la project puru meŋ ka musoolu deemaa. Papa Njie, a laata ɲiŋ na ko, a ko a ye dookuwo ke daameŋ to, ate be ke la moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be kuu jamaa faliŋ na, KMC niŋ a siita ɲiŋ siiraŋ kono. Mister Sanjali Sanyang, youth coordinator le mu Serekunda Central aniŋ Bundung constituency. A ko Papa Njie, a ko moo le meŋ ye hamoo soto baake ka KMC dadaa. A ko duŋ, a la wolu yitandita meŋ na, wo le mu Bundung Borehole marsoo ti. A ko a ye kooɲaa meŋ ke wo to, wo ɲiiɲaata baake. A ko banku diŋ kendoo le fanaŋ mu a ti, meŋ ye bankoo kanu. Sanyang, a ye a yitandi faŋ ko de Papa Njie, a be a kata kuwolu bee ke kaŋ ne, a daa ye ɲaatonkayaa kendoo yitandi le. Sanyang ye ɲiŋ yitandi Star FM radio la. Mister Ousmane Dramé, a fanaŋ ko Papa Njie mu moo le ti, meŋ ye a loŋ ko moolu ye a kanu, bari a ye balafaa soto musoolu ye. A daa pareeta ka musoolu deemaa ɲaa siyo bee ɲaama. A daa ye kuu wo kuu ke, a ka a bondi a faŋ la jifoo le kono, ka a depansi. Dramé ye ɲiŋ fanaŋ wo yitandi. Fatou Diba, meŋ bota Bakau, wo fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a niŋ Papa Njie taata nuŋ Bundung Borehole, fanaŋ ye a yitandi ko de, ɲaatonkayaa kendoo, a wo le yita taamanseeroo yitandi. A ko duŋ a be moolu maakoyi kaŋ baake, wo niŋ biriŋ, a fo m be temboo meŋ to. A ko waati wo waati, a be musoolu maakoyi kaŋ, a faŋ suŋ kodoo la fanaŋ. A ye a yitandi musoolu de, i ye a loŋ ko, i be maakoyiroo soto la Papa Njie bulu le ɲaa siyo bee ɲaama. Aduŋ, musoolu be a faasaa la le ɲaa siyo bee ɲaama. Aduŋ a be musoolu maakoyi kaŋ ɲaameŋ. Surtout, a ye musu jamaa le maakoyi Serekunda marsoo to, Fatou Diba ye a yitandi. Pa Lamin Sawo, meŋ kumata fanaŋ Star FM ye, a ko Papa Njie mu fondinkee le ti, meŋ waati wo waati a la maakoyiroo be dikiriŋ Gambia musoolu kaŋ, musicienolu, ka fondinkewolu sembentuyaa, aniŋ fanaŋ moo kendoo le mu, meŋ ye a loŋ a be sewariŋ, a ka waati wo waati, a be moolu deemaa kaŋ, dookuu kendoolu kaŋ fanaŋ. Papa Njie, ka ɲanta a la dookuwo meŋ a ye a ke marsewo to musoolu ye, Serekunda marsewo to. Dimaasi luŋ la a ye wo dookuwo meŋ dadaa, i be a jombo la dimaasi luŋ August karoo tili 13. Wo kamma la i ye moo bee buuɲaatoo kili jee, wo jomboroo meŋ be ke la, a daa a ye wo dookuu a faŋ la kodoo le la. Fiirilaalu meŋ be Bundung Borehole marsewo to, aniŋ taxi driverolu, i ye i bee kili, i bee sewoota baake, aduŋ i ye kanoo, i ye lafoo yitandi Papa Njie be dookuwo meŋ na, surtout a ye ɲiŋ seneyandi dookuwo meŋ dati wo marsewo to. I be duwaa la a ye fanaŋ yiriwaa la aniŋ ɲaatotaa la. Papa Njie, i ye a yitandi ko ate le a lafita a be loo la KMC, ka KMC meeyoo ɲiniŋ. Alamaa Ala ye a deemaa. Hani bii. This is GMU 92 News. No certificate of incorporation. Kayita ti jee meŋ ye a loŋ ko wo le ye a seedeyaa ko kompinoo le mu. Memorandum of article fanaŋ ti jee, certificate of business registration fanaŋ te ɲiŋ kompinoo la. A ka ɲiŋ kompinoo meŋ fo teŋ. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, a ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, ko meŋ taata fo dalasi miliyoŋ 13, wuli 700, aniŋ i ye wo le deposit nuŋ jee. A ko bari i naata miliyoŋ 13, wuli 400 bondi wo kontoo to, wo ye a tinna dalasi wuli 5 doroŋ, wo le tuta wo kontoo to m be temboo meŋ to. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko, dolaaroo la kontoo to fanaŋ, dolaari 27000 aniŋ senti 4, a ye wo le landi jee nuŋ. A ko bari a ye ɲiŋ yitandi ko, wo fanaŋ, ko i ka keɲoo meŋ siŋ, keɲoo meŋ siŋ, a kodoo, wo kodoo le mu wo ti. A ko ɲiŋ kodoo fanaŋ, na dolaari 25000 aniŋ dolaari 800, aniŋ dolaari 1000, dolaari 200. I naata wo deposit ka wo dundi wo kontoo to, November karoo tili 28. A ko bari i naata wo bee fita kontoo kono le, ka a fita, ka a bondi jee fereŋ, i ye a withdraw wo saamoo. Biriŋ i ye a dundi ɲaameŋ bii, saamoo doroŋ i ye a kodoo bee bondi jee. A ko i ye wo le ke wo kontoo la wo dolaaroo la. Wo temboo le, a ko kibaaroo meŋ ye a loŋ correspondant meŋ taamata FIB niŋ wo kompinoo teema. A ye a taa, i ye a seedeyaa, aduŋ i ye a marke, a be commission bulu saayiŋ ɲiŋ tembeŋ. Yankuba Dabo, Commissioner General meŋ be Gambia Revenue Authority, a ye a seedeyaa, ko i ye a tomboŋ ka a ke wo palaasoo to March karoo kono, a tili 8, 2015. A ko a la kundaa maŋ tara, daa maŋ tara bulariŋ tax recovery account. I ye accountoo meŋ londi puru ka bankoo naamoo meŋ be dundiŋ ka a kaniŋ. A ko itolu maŋ bula a kuwo kono. A ko biriŋ mennu be FIB waŋ, fo mennu be Guaranty Trust Bank. A ye ɲiŋ yitandi, a ko a ye a moyi ko banki ka yaamaroo soto, meŋ bota Office of the President, puru ka tax recovery account o yele. A ko bari a la office o, a maŋ londi wo londi soto wo to. Aduŋ a maŋ a loŋ fanaŋ jumaa le ye wo account o yele jee. Babu Awe, wo fanaŋ tententa ka a yitandi ko de, ate mu corporate department la, a be corporate department Trust Bank. A ko ate maŋ tara maraliŋ wo kontoo la. Bari kaŋ di a ye daandoo ke commission la, ko i ye waatoo dii a la fo i si i la kayitoolu bee bula miraŋ kiliŋ. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko de, i ye moolu le soto, i ka a fo special people, mennu ye a loŋ ko wolu le ka maa account la, a maŋ tara ko buloo bee buka maa wo kontoo la de. Moolu le bi jee, mennu ɲaa la tomboŋ, mennu la dookuwo mu wo ti ka wo maa wo kontoo la, a ye wo laa jee. Aduŋ a ye ɲiŋ yitandi ko managing director ye ɲiŋ fo a ye ko, a ko ate nene maŋ a je, ko a nene maŋ a je, a nene maŋ a loŋ ko, puru ate ɲanta finti la commission ɲaatiliŋ la nuŋ. Seedoo ye ɲiŋ fo ko de, a ko moo kiliŋ, a ko ate le moo ti, meŋ ye samandiri leetaroo soto, meŋ bota commission bulu, puru ka taa MD yaa ka a fo a ye finti naŋ commission ɲaatiliŋ na. Wo temboo le, lead counsel ye ɲiŋ fo ate seedoo ye ko, i si a fo a la managing director ye ko, a ye finti commission ɲaatiliŋ na August karoo tili 14. Accounts of Events Planning and Management, EPAM, Foyi Carpentry and Construction. Wo fanaŋ, aniŋ meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ tax recovery account la, Trust Bank, i ye meŋ safee karoo tili 17, ka taa April karoo tili 5. I ye a kayitoolu taa, i la kayitoolu bee, i ye a landi, i ye a dii commission la, commission ye wolu marke, a be i bulu saayiŋ seedeyaa kuwo to. Mr. Awo aniŋ Mr. Sirif Sawane, i la accountoolu fanaŋ 1,947,346, October karoo tili 7. A ye a yitandi ko de, 75,000, i ye wo le safee Sawane la accountoo to. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko, 4,485,000, wo le be Sawane la accountoo to. A ye ɲiŋ tuumi ko, 1,396,714, wo mu statement le ti, was in statement of, a be safeeriŋ ate Sawane too la. Wo temboo le, Omar Jibril Sallah, a la statement of account, i ye a taa, i ye a safee, a ko i ye a taa, aduŋ wo keta December karoo tili 5 le, 2013. A ye ɲiŋ laa jee ko, May karoo tili 14, 2014, transactionoo doo keta, meŋ ye a loŋ ko Defense Planning Management, aniŋ former President Yahya Jammeh la office, i ye ɲiŋ laa jee ko FMS Enterprise, i ye dalasi 500,000 taamata i teema, aduŋ too maŋ tara safeeriŋ wo kontoo bala. Mister Awo tententa ka a yitandi ko, Mee karoo tili 19 ka taa Juun karoo tili 28, a ye kodoo joo meŋ taata kaaɲaŋ 974 aniŋ dalasi 70, aniŋ kodi doo 477,175, i ye meŋ joo ka a dii Foñi Carpentry and Construction Company la. This is GMU 92 News. Gambia diŋo le meŋ be sabatiriŋ America New York, alamisa luŋ, wo le siiraŋo niŋ desktop dii Star FM radio la. A be kuma la Star FM radio to, ate a be diyaamu la wo le tumoo meŋ na. Ate Sir Dawda Kairaba Jaabi, meŋ be America. A ko a la deemaaroo meŋ a ye a dii Star FM radio la. A ye a loŋ ko Star FM radio, radio le meŋ ye a loŋ ko a be dookuu baa le ke kaŋ Gambiyankoolu ye. A ko biriŋ Star FM loota aniŋ saayiŋ teema, a ye moolu karandi kuu jamaa la, aduŋ waati wo waati a be loodulaa baa le taamandi kaŋ Gambia la media karoo la. Mister Jaabi, a ko ɲiŋ mu bee kaŋ waajiboo ti Gambiyankoo bee ye Star FM radio faasaa. Mister Jaabi ye Gambiyankoolu karamutandi ko, waatoo meŋ na Yaya Jammeh balanta jee, a ko ate bo la, biriŋ i ye a buutee karte fawo la. A ko Star FM radio le mu keta radio kiliŋ ti, radioolu bee kono ate doroŋ ne mu radio ti, meŋ ye a loŋ ko a ka kibaari koyoo dii, meŋ be dendiŋ Yaya Jammeh la balaŋo la, aniŋ wo le fanaŋ ka a saata, ka a fo ko Yaya Jammeh jii a ye bankoo bula. Aduŋ a doroŋ ne keta radio buŋ ti, meŋ ye a loŋ ko a ka futa President Adama Barrow ma, wo tumoo i ka a fo a ye President-elect, ka a la kumakaŋolu taa luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, ka a naati Mandinka kaŋo to kibaaroolu to jaŋ. Sir Dawda Kairaba Jaabi, a ye ɲiŋ yitandi fanaŋ, a ye kililoo ke maakooribaalu bee la, ko i si i la deemaaroo lafaa Star FM radio ye. A ko bari ko radio dookuwo, a dapansoo warata baake, a ye laahidoo dii ko a la deemaaroo be tenteŋ na Star FM kaŋ. Mister Jaabi, a ye ɲiŋ yitandi ko a ye jayiroo ke maralilaalu bee la, mennu be Star FM radio to, aniŋ Uncle Alhaji Sadio Barrow, a ko a be dookuu kendoo meŋ na bankoo ye. A be ɲiŋ feŋo taa la tumoo meŋ na, CEO meŋ be Star FM radio to, a daa HBC Soho, ate le fanaŋ mu wo ɲaatonkoo ti, aniŋ Brothers, Mister Alpha Karaga. A ye jayiroo ke Jaabi la baake, a la ɲiŋ deemaaroo meŋ a ye a dii. Alpha Karaga, a ye Mister Jaabi jayi, ko a la miiroo meŋ a ye a soto Star FM radio ye. Aduŋ a ye a laamaaniyandi de, a la ɲiŋ ŋaniya kendoo kaŋ, a ye a taamandi ɲaama meŋ benta faŋ. Karaga ye kililoo ke fanaŋ, a ko a ye kililoo ke Gambiyankoo koteŋolu la, ko i ye mununta ɲooyaa Sir Dawda Kairaba Jaabi la, faasaaroo meŋ i ka a dii kibaari buŋolu la. Bari a ko kibaaroolu bundaa ka a taamandi, a dapansoo warata baake, aduŋ kodoo siyaata, wo le ye a tinna suuloo be jee le ka deemaaroo dii kibaari bundaa la. Hani bii Alpha Karaga koteke, a ye jayiroo dii Jaabi la, aduŋ a ko fanaŋ a la waatoo, a la hakilituwo Star FM radio to, aduŋ a be a laamaaniyandi la ko de, a ye ɲiŋ jooraŋolu meŋ dii, i be a ke la kuu kendoo ti le. Kumalaa koteŋolu meŋ diyaamuta jee, wo le mu Sara Kamara aniŋ Alassane Ba, meŋ mu managing director ti, aniŋ meŋ fanaŋ mu commercial manager ti, mennu be Star FM radio to. I bee ye wo kuma kundiŋ siifaalu le fo ate Sir Dawda Kairaba Jaabi ma, meŋ be New York, America. Hani bii kibaaroolu to fanaŋ, a yitandi ko Star GSM Communication, wolu le fanaŋ niŋ Gambia Protective Association, talaata luŋ wolu le ye dookuwo, keseneyandi dookuwo ke Brikama Boss Kundaa be daameŋ na, aniŋ marsewo daa la jee, ka taa lopitaanoo daa la. A be kuma la Daily Observer ye, meŋ ye a doo managing director meŋ be Star GSM, ate Lamin Kaba, ate le fanaŋ mu ɲiŋ kafoo president ti. A ko de, a keta niikuyaa ti, a ye jee ke gootaalu tara jee ɲaameŋ, Brikama la jee Boss Kundaa, ke tambi meŋ ka taa Brikama marse baa kaŋ, aniŋ lopitaanoo to. A ko jee noota baake le faŋ. A ko wo ye a tinna, i naata Brikama pour que ɲiŋ seneyandi dookuwo ke wo goota dinkoolu la. Pour ɲiŋ kamma la ko, surtout i ye a loŋ ko jula kundaa moolu ka businessoo fanaŋ ke jee le. Aduŋ jee la wo tara ɲaa, a maŋ ke kuŋ. Star GSM boss, a ko wo alihaaloo meŋ be jee, wo ye a tinna fo seneyandi dookuwo, a ko a benta le ka a ke. Niŋ a tuta wo ɲaama nuŋ, a ko a be moo jamaa le batandi la hani jaati kendeyaa to. I ye a ɲininkaa ko i ye kodi ke a kunna, Lamin Kaba ko a taata 19000, i ye meŋ dundi ɲiŋ seneyandi dookuwo la. Musoo doo meŋ be Brikama marsewo to, i ka a fo a ye Madame Sire Samate, fanaŋ ye a la seewoo yitandi baake Star GSM la, aniŋ Gambia Protective Association la dookuwo. Hani bii a ye a yitandi ko ɲiŋ seneyandiroo de, a kummaayaata baake. Hani bii musoolu tooyaa la mennu be jee, Brikama musoolu tooyaa la. A ye jayiroo, ate Madam Samateh, a ye kiliroo ke business kundaa bee la, ko i fanaŋ mennu be West Coast Region, i fanaŋ ye i kafu, i ye ɲiŋ taamanseeroo taa baŋ, Star GSM ye meŋ ke teŋ, aniŋ Gambia Protective Association. Brikama Area Council fanaŋ, i la police inspector Buba Jammeh, a fanaŋ kumata jee Daily Observer ye, ka a yitandi ko a fanaŋ ɲiiɲaa sewo baake, a ye tentoo dii mennu bee ye ɲiŋ dookuwo ke jee nuŋ. Inspector Buba Jammeh, a ye yitandi fanaŋ ko de, a fanaŋ be kafu la i ma le, ka ɲiŋ dookuu siifaa taamandi jee. This is GMU 92 News.